Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqmuiq ghaq Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqmuiq ghaq Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqmuiq ghaq Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, shaqyanq-anr yadaq-euq garkawv mae. Aqjeq mirnae shaqyanq-anr yadaq ta. Shaqyanq yadaq ngae aqjox-aer sharnoeq-eu tsaq ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq dawq maqjaw minav-aer dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Mirnan yagaq-eu guiqlanq dawq noeqtaq ma laq? Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Iqbax yaq-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav aqcawq nae bi tafsaef-eu Yeqsur-euq garkawv mae. Yeqsur-aq, shir-awr aqcawq nae khaqlo nae taftaq-euq lmqbymr-anr bafpanq ir-euq khawf, 3 nan 3 mir nar ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf ghofdaef lar ghaq nar, aqgar irtaq. Zaqlanr deuq Yurdav tsawrhaq-anr guvguv-aer larghov kafkaf taeqtaq-awr, irkanr lafkhoer ciqcurni jawrgar larghov maqpan ni urler-awr, aqyawfmaf-euq khoertav saf baw-awr, nawmaf nuisar of luf-ur laer aerler-euq mae. Teumirnae, ghofdaef lar-eu Yeqsur-aq, nuisar bifnya mae laer aer-eu mae. Teumirnae, taqngaer, nawq-anr khawf ngaq-anr khawf aqyawf-anr ghoe nar, nuisar bifnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq lafkhoer taef-aer nuisar of-eu jeq hawr-eu nuima sarlaevni ghae-eu jeq jav-eu taefmae. Teubaqda nae aqdui aqyawf-anr ghoe-awr jan nar, nuisar of-eu jeq hawr-eu nuima sarlaevni ghae-eu jeq aqdui yanya-eu mae. Aerkhawf, tiqpov nar, aqdui mirtsaq heu khoertav jawr-eu baqdanae shaqzanq jeq khawf keuvle-awr yadaq yashaq-eu mae. Aerkhawf, aqjox-aer ghaqler nyani aqdui yalaejae-eu uqtaf yashar noeq-eu mae. Aqjox-aer laejae-awr aqjox-aer yashar noeq ta. Jarlif-anr haw-awr Jarlif maeqnaeq laf-eu maeqnan caw tae nar, aqdui aqjox-aer yamr-eu khawf aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, aqdui yawmuiq-aer dzawgeuf yawq. Heugar aqdui-anr ghoeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Heu ghoeq jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq-anr Jarlif-anr anr-eu lof-aer, Jarlif maeqlaf-eu lof-aer aqdui dzawgeuf ma. Tiqjeq-aq, aqdui khoertav shaqzanq keuvle-eu iqbax mr-eu mirnae keuvle-eu taef khawf maqngeur-a. Nyiq jeq tiqjeq, shaqzanq keuvle-eu mirnae iqbax taqmr or-awq. Smr jeq tiqjeq, shaqzanq jeq-anr yadaq-eu mirnae laqkhaq caer-eu jeq taqbi byov-ir. Oeq jeq tiqjeq, shaqzanq keuvle-eu-aq, aqdui jan-eu jeq-anr tser mr-eu laer keuvle-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, shaqzanq jeq keuvle-eu-aq, aqdui or nya larni-euq gharduq keuvle-eu mae. Kof jeq tiqjeq, shaqzanq keuvle-awr yadaq khawf, Miqyaer-anr yajaceuq nya mae. Siq jeq tiqjeq, shaqzanq jeq keuvle-awr yadaq luf khawf, maqnoeq cawv maqnoeq paer ni dzawgeuf-awq. Yaef jeq tiqjeq, shaqzanq jeq keuvle-eu-aq, Miqyaer aqdui-anr ghawqmya jeq bi dzawgeuf mawf-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq, shaqzanq jeq keuvle ngae, or coer daq coer nar lafsawq ya mae. Noeqtaq ma laq. Nymq-mr aer dzeur laf-euq heu ghoeq jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq, Jarlif aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 28-anr hawsher. Miqyaer-anr khargaq-euq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq, aqyawf yawmuiq jeq bidov lar mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqcaev taq-euq lof-aer pyeuflarni, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-eu mae laer aer-eu mae. Teumirnae, yawbae-euq tiqjeq lafkhoer aer-eu, shaqzanq jeq keuvle-eu iqbax mr-eu mirnae taef-aer keuvle-eu maqngeur-a. Yorhaq yawhuiq 9 yawnyir 1 hawr-eu 3 lafkhoer aer-eu, Yeqsur hawr-eu zaqlanr deuq irluf ngae, daefle ngae nae myavbaef baef-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr mawr-awr, zaqlanr deuq Yeqsur-anr narhaq-eu, Tsawrhaq teughaq daefle ngae nae myavbaef baef-eu, aqsur ghaq-euq iqbax baqdanae nga, aqyawf-euq iqbax baqdanae nga lor. Maqngeur nar, aqyawf aqma aqda-euq iqbax baqdanae nga lor laer narhaq ngae, Yeqsur aer-eu, Aqyawf-euq iqbax baqdanae khawf maqngeur-a. Aqma aqda-euq iqbax baqdanae khawf maqngeur-a. Miqyaer aqyawf-anr bimawr lar ngae nan, Miqyaer-euq baoq bidov lar-eu laer aqyawf khoerlof-aer daefle-eu nga laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq aer-eu, shaqzanq jeq keuvle-eu mirnae iqbax taqmr laer aer-eu mae. Yawrbav yawhuiq 1 yawnyir 21 hawr-eu 22 lafkhoer aer-eu, Yawrbav laer kur-eu ghaq shaqzanq-anr yadaq ngae aer-eu, Ngar ngaqma-euq uqma-anr nae daefle ngae, tiqjeq-iq maqyur ni daefle-eu lof-aer, shir ngae khawf tiqjeq-iq maqpar yur ghae ma. Sanqpaq Miqyaer-aq, bif-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer, yurkhof-eu ghaq khawf pyeufluf-ur. Aqyawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq-eu jeq ghofluf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawrbav-anr dzawgeuf-awq. aqyawf shaqyanq teunavni yadaq-eu khawf, Miqyaer-anr dawq yawdoer tiqdawr-iq maqngaeq maqtmr-a. Yawqha yadaq-euq shaqyanq yawqha-anr of-eu geur-eu jeq pyeuf-eu mae laer or dzeur nya-eu nuima anr-eu mae. Khoernav nav-aer ghae-eu shaqyanq aqyawf khoertav keuvle-euq khawf, yawbaf Miqyaer-anr iqbax taq-eu dawq maqngaeq-a. Iqbax khawf maqmr-a. Aqdui khawf yawbaf-anr dzawgeuf-awq. Shaqyanq keuvle-awr yadaq khawf iqbax taqmr. Smr jeq tiqjeq aer-eu, shaqyanq keuvle khawf laqkhaq caer-eu jeq taqbi byov-ir laer aer-eu mae. 1 Petruv yawhuiq 1 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, nawmaf nymq-mr tiqkhaeq larkhaeq lafkhoer shaq-eu yanq-eu khawr-eu lawqkhawr-eu ghawqmya jeq-anr yadaq khawf laqkhaq caer-awq. Shuir-anr miqdzaq lafkhoer lawqkhawr lof-aer shaq-eu yanq-eu deuq nawmaf-euq jan-eu nuima lafkhoer lawqhaw taef-a. Nawmaf-euq jan-eu nuima piq-ir byov-ir nya-eu shuir navmaqtser arpoeq khav-eu mae. Nawmaf jan-iq nar, Yeqsur Kali yaf Kali ngae, aqyawf jaceuq laf gar maqaer, yawshaef khanqsaer bif laf gar maqaer, taqhuiq taqmanr laf gar maqaer, ya taef-a laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, shaqyanq jeq keuvle-eu-aq, aqdui jan-eu jeq-anr tsermr-eu laer keuvle-eu mae. Shuir-anr miqdzaq lafkhoer lawqhaw-eu lof-aer, shaq-eu yanq-eu heudeuq nawq-euq nuima-anr lawqhaw-eu mae. Nawmaf-euq jan-eu nuima piq-ir byov-ir nya-eu shuir navmaqtser arpoeq khav-eu mae. Nawmaf jan-iq nar, Yeqsur Kali yaf Kali ngae, aqyawf jaceuq laf-awr, yawshaef khanqsaer bif laf-awr, taqhuiq taqmanr laf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, shaqcoer or coer-eu baqdanae daqcoer or coer-eu guiqlanq ya-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, shaqyanq jeq keuvle-eu-aq, aqdui or nya larni-euq gharduq mae. Shaqyanq jeq maqmawr, keuvle-eu jeq maqtanqpuq haw nar, or nya-eu jeq-anr gaq-eu jeq-anr yawmuiq jeq maqsiq nya lar-a. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 3 khawr-euq 4 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq jan-eu nuima-anr lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, nawmaf or nya lar taef-a laer nawmaf siqnya mae. Nawmaf tiqjeq-iq maqya teq-ir-aer, yawqjeq navluf kufni or coer-eu nuima byanlar ngae keuvni or or-aer jawr-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui jan-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu ma. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr tsaqler joerler-eu ma. Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqdui guiqlanq khoer-euq lafkhoer jawrluf ma. Aqdui Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer-anr noeqtmq luf-eu mirnae laqkhaq yawcaer nya. Khoeruqtaf, aqdui shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq ngae laqkhaq yawcaer nya. Aqjeq mirnae aernar, shaq-eu yanq-eu baqdanae aqdui or nya lar-euq mae. Or nya-eu baqdanae aqdui yawmuiq jeq mrnya lar-eu mae. Yawmuiq jeq mrnya-eu baqdanae noeqtmq nya lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Noeqtmq-eu jeq baqdanae yasaf dawr-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr bifnaeq laf-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui-euq nuima lafkhoer Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq tiqbyan saev-anr naeqlaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq, shaq-eu yanq-eu jeq keuvle khawf, Miqyaer-anr ya jaceuq nya-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 67 lafkhoer aer-eu, Nawr ngaq-anr maqkhaeq minav-aer ngar daefle-euq khawf, nymq-mr ngar nawq-euq dawq-anr narhaq-eu ma. Nawr arnavni muiq-awr, arnavni ghawqshaq gaqnya-eu nga. Nawq-euq zanrdawq khofdawq ngaq-anr maeqnaeq laf-awq. Nuima huiq-eu manr-eu deuq ngaq-anr ja bu ja doer khawf, nawr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu dawq-anr ngar nuima lafkhoer keuvni narhaq geuf ma. Tsawrhaq khoerdeuq yanrsanrkhof maqbaw khawf, nawq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer ngar laqkhaq caer-eu ma. Ngaq-anr khaeqnaeq khavnaeq laf-eu jeq muiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq dawq-anr ngar siqnya larni janrnaeq laf-eu mae. Mirtsaq khoertav kharjav-eu pyurshuir dawqtawvluf navmaqtser, nawqnae biflaf-eu zanrdawq khofdawq arpoeq khavjaeq nya-a. Nawr ngaq-anr bae-awr hawpir naeqlaf-eu mae. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq deuq-anr dzawgeuf nyani, noeqshiq noeqmawr nya-eu jeq bifnaeq laf-a. Ngar nawq-euq sarjax-anr ghoe-eu mirnae, nawq-anr taqhuiq-eu tsawrhaq deuq-anr ngar mawr ngae, laqkhaq caer nuikhanr shir taef-a. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr yarkhaq dar-eu jeq yawtsaq yawdawr mae laer ngar siqnya ma. Nawq-euq yarkhaq dar-eu ngaq-anr nawq nae sarjax biftaq-eu lof-aer maqcaevler nya-eu nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq nuima bi sharlar-awq. Ngar nawq-euq yawrdawq khofdawq lafkhoer laqkhaq caer-eu mirnae, ngar yawdaef yadaef ni ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Nuima huiq-eu manr-eu deuq ngaq-euq garkawv maqngeur gar keuvni ja bu-eu mirnae, ya safdawr-ir luf-ur. Ngar-aq, nawq nae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu jeq-anr ghaqshar ma. Nawq-euq yawrdawq khofdawq-anr siqnya-eu, nawq-anr taqhuiq taqmanr-eu tsawrhaq deuq, ngar jawrgar oeluf-ur. Ngar nawq-euq yawrdawq khofdawq-anr tiqbyan tiqlof narhaq geuf-eu mirnae, daq maqga ni bidaef laf luf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq ngae, maqnoeq cawv maqnoeq paer ni dzawgeuf-awq. Heqbyaer yawhuiq 12, yawnyir 1 hawr-eu 11 lafkhoer aer-eu, jan-eu jeq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq juqkhoeq tmq-eu lof-aer aqdui-anr ghawqmyani tiqjawq jawrluf-eu mirnae, aqdui-anr lavcoeq-eu yawqjeq navluf-anr laejae yaf kar-eu. Aqdui-anr lanr taq-euq iqbax dawqtawvluf-anr puirjae yaf-awr, aqdui gharduq lavsav taq-euq garma-anr nuima zifdan ni taq-awr caevghae kar-eu. Caevghae luf ngae, Yeqsur-anr khawtsov taq-awq. Aqyawf-aq, aqdui jan-eu jeq-anr ardanq bae-awr bibyan lar-eu ghaq mae. Aqyawf maeqshi javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq baqdanae, shafdawr-eu jeq-anr maqshar noeq-aer, lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Nymq-mr aqyawf Miqyaer-euq nuirmanq manqma-euq armar paw nuirluf mae. Iqbaxzaq aqyawf-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae-awr lavcoeq duidui-eu gar sharnoeq-awq de. Khoerlof-aer sharnoeq nar, ghaqbyaev maqbyaev-eu uqtaf, nuima khawf maqcawv-ar. Nawmaf iqbax-anr deuvcae caeluf mae. Aerkhawf, siqdov ngae keuvni maqdaq haw-aq siq. Aqda aqli deuq-anr maeqnaeq-eu lof-aer, Miqyaer nawmaf-anr maeqnaeq laf-eu dawq-anr ngaer maqlor. Aqyawf aer-eu, Ngaqli-or, Sanqpaq Miqyaer maeqnaeq laf gar yaeqbawq-aer taqnoeq. Aqyawf nawq-anr daedae-aer maeqnaeq laf ngae, nuima taqcawv. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf gaq-eu tsawrhaq-anr maeqnaeq tsovnaeq-awr, aqyawf khar khageuf-eu zaq yawqghaq navluf-anr diqdiq-aer maeqnaeq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyawf maeqnaeq laf-eu gar or-awq. Aqda aqli deuq-anr janrnaeq-eu lof-aer, Miqyaer nawmaf-anr janrnaeq laf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqda maqmaeq-eu aqli maqjawr-a. Yaq dawqtawvluf maeqnaeq-eu jeq-anr yadaq-eu lof-aer, nawmaf maqya daq nar, nawmaf aqyawf-euq zaq maqngeur-a. Ghovbaq lafnyir-eu zaq mae. Khoeruqtaf, aqdui-anr maeqnaeq laf-eu laer shiqshaq jir paw aqda deuq jawr-eu ma. Aqdui aqyawfmaf-anr yawzeu baw-eu ma. Khoernav maqtser, saflar paw-euq aqda-euq lafov aqdui jawr-eu mirnae, aqdui saflar yadaef-eu maqngeur-a lor. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nuima tsaq-eu lof-aer tiqkhaeq larkhaeq taef-aer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, aqyawf yawmuiq yawshawr lof-aer aqdui khawf muiqlar shawrlar ni, aqdui-euq gharduq yawmuiq jeq sharnoeq-awr maeqnaeq laf-eu mae. Maeqnaeq laf-eu yawqjeq navluf-anr yadaq ngae, laqkhaq caer-eu jeq taef-aer jav-eu maqngeur-a. Noeqshaq-eu jeq taef-aer jav-eu mae. Aerkhawf, maeqnaeq laf-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq-aq, aqkar nuima sarlaevni ghae-eu jeq-anr taf-eu yawtsaq yawdawr-eu guiqlanq ya taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaqzanq-anr yadaq-eu yaef jeq tiqjeq aer-eu, aqdui shaqzanq-anr yadaq luf ngae, Miqyaer aqdui-anr ghawqmya jeq bi dzawgeuf mawf-eu mae. Dawqmaeq yawhuiq 8 yawnyir 2 hawr-eu 5 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq nuima-anr yamawr-awr, aqyawf-euq yawrdawq khofdawq-anr nawmaf caw tae-eu hawr-eu maqcaw tae-eu yasiq-eu gharduq, jeular-euq 40 khof lafkhoer, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, nawmaf-anr bawrtsanq bawrdanr lafkhoer ghawqmyanrni sheuqsheuq-aer can-awr, nawmaf-euq khoertav shaq-eu yanq-eu jeq bi keuvle-eu lafkhoer lawqhaw-euq gar noeqkeuv-awq. Aqyawf nawmaf-anr bimaef bisuf-awr, nawmaf hawr-eu nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq tiqjawr-iq maqya dzaq haw-eu maqnav kaqmur, aqyawf nawmaf-anr bidzaq-eu mae. Dzaq-eu dawr-eu jeq-anr taef-aer ghoe-awr tsawrhaq yawdaef yadaef-eu maqngeur-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur nae kharngaeq khartmr-eu jeq baqdanae tsawrhaq yawdaef yadaef-eu garkawv nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq mawf-eu mirnae, aqyawf khoerlof-aer mrmaeq-eu mae. Arkhof khoer 40 khof lafkhoer, nawmaf-euq maeqtsoeq maqcae-ir-eu uqtaf, nawmaf-euq aqkuir khawf maqpuq lar-a. Tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq zaq-anr maeq-eu tsov-eu lof-aer, Miqyaer nawmaf-anr maeq-eu tsov-eu gar noeqkeuv-awq. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr dawq bif-eu lof-aer mr-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaqzanq jeq-anr yadaq ngae, daq coer nar, lafsawq ya-eu mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, orcoer-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Heuzir-anr yashaq yazanq-eu jeq-aq, aqkar aqdui-anr panmaeq laf-eu yawshaef khanqsaer-anr sarcaev nya maqnyeur-a. Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lawqhaw-eu ghawqmya jeq nawmaf-euq khoertav keuvle ngae, laqkhaq caer-awq laer aer-eu mae. Shaqzanq myaq-euq mirtsaq, noeqshaq maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr, nawq-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr, Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr, guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq myaq-euq mirtsaq, noeqshaq maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr, nawq-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr, Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr, guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-or, guiqlanq huiqma. nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae, guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Mqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae, guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq, car-awr jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.